Kedamtang arui ilitum kacharli dam, kangchap dam. Jasemet ke Bible aputhak alamsi itum chingki thanlo. Lasi puthot pini labangso Bible aputhak kangchap ponthuji aphan itum charli dam sinang. Athe chu hapta ke neli nangtum aphan Bible amethang amatsi Arnam alam pu aporman chipi mate chipaklang dak hangyang Bible along alam pen amatsi. Lasi pini abang ke hini angdeng abang Bible ke akechokchedet pen jokvan. Akechokche thangnat ta ave Bible along ke. Athe jokvan hangyang. Bible along alam an ke lake akechokchedet pen jokvan. Labangso alamsi pini itum chethan dam sinang. Pi apot ma kangthir-et amonit, Arnam amonit atum aphan Arnam methang akarjong pensi japonlo. Labangso alam itum aphan hastro along ta ethanlo. Pi apot ma Arnam amonit atum aphansi Arnam akarjong pensi kejasi Bible along alam an ke kapaklangpo. Lasi dak hini a-Pitor along itum dak theklong, hini a-Pitor angdengpi isi along, angdengso 21 along itum aphan kethan do. Lasi ladak neli nangtum porhi pilang. Pi apot Bible ke akechokchedet pen jokvan. Pi apot ma dak no mistake, no wrong in the Bible. Lasi ladak pisi pulo. Pima Bible along alamsi neli puji ninghanglo. Hini a-Pitor angdengso 21. Pitor labangso alam pulo. Lasi pima kethanmek alam ke monit atum amethang alam ba aning kehang pen le kipu kali. Monit aning kehang pen le kipu kali. Adunthu bonta Arnam pen kevang alam halatum kaningje ahut karjong kangthirsi halatum aphan pilo. Ladak ke Bible along ketok alam an ke monit aning kehang pen le kaningje kali. Monit aphu tarlok agyan pen le kaningje kali. Kipi kali. Ketok kali. Labangso alamsi dak pulo. Lasi lake Arnam akarjong pensi kethan apotsi lake phan pharo kechoklimlo. Dak abang ke choklim. Akechokche ave. Pi apot Arnam keklem akam chokche pupe. Lasi Arnam akarjong pensi latum aphan japonlo, paningje toilo, patok toilo. Lasi Bible along pulo, ne Arnamsi pulo pusi pu. Labangso alam nangtum Bible arlo alam porhi damlote theklongpo. Nesi pulo. Jisu pulo. Jehovah pulo. Lasonsi itum theklongpo. Lasi ladak itum pulo kethanmek alam, kamontri alam hehe. La hastro along Bible ala Jisu alam jir tame, mate akaprek kaprek alam jir tame, la kadokave kethan an ke, labang ke Arnam akarjong pen, monit atum agyan, aphu atarlok pen, akethek kere pen, akamunthi akethek pen kaningje dam kali. Pi apot ma ketok barim along jok seta, ketok barim alo ke lahenlo, Ibri alam pen, Aramaic alam pen, mate Greek alam pen, hala ketok kecheng ahut pen ta akechokche avedet pensi Bible Arnam alam ke dak toklo. Bible alam an ketok. Akechokche isi ethe ta ave. Lapensi la tokdet. Lasi kangthir-et Arnam amonit atum aphansi, Arnam akarjong pensi japonsi, ketok apotsi akechokche ke ave. Hini abang ke, Bible along alam heihei, Bible along alam heihei, Arnam pen ajoksi akechokchedet pen cheraidun peme. Pi apot ma akechoksi alangli kenangji. Pi apot Arnam kechok pen. Lasi Arnam methangsi labangso alam heihei ta cheraidun peme. Itum langdamlote Isaiah angdengpi 57:3 along Hadak pisi kipulo. Ne la aphuthak honlo. Ne la aphuthak honlo. Lang chorbomlo. La aphan kaphangno un-edetji si ajo nerlo ta ne honlo. Arnam methang si kipu. La ketoktang alam heihei. Kamontritang alam heihei, Arnam kipitang alam heihei. Hastro alam heihei ke. Alangli pisi dak chipulo. Ne honlo pusi pu. Ne la aphuthak honlo. Kaphangno, ingki ingket doji, kapavir atum doji, bonta ne la hon pemelo, ne la lang chorlo, pusi arvo pacham-elo, kaike ta arvo cham-elo, lapen ajo nerlo ta ne kehonlo. Arnam alam pini nangli rideng kedo, neli rideng kedo. Monit le kehon kali. Bonta Arnam methang si la hon. Monit le la nonpu ta akimi alo ason pirthe adang along kapachethang, kebikok kali. Pini arni ta kitap kimi ason si monit atum la langlo, porhilo, charlilo, ingthilo, kecham-e. Pi apot Arnam si langdunlo, Arnam si la kaike ta arvo pachingjui-edetlo. Labangso kaphangnoji atum do-olo, pavir atum do-olo. Bible ke mek ke soplo. Bonta kehon abang komatlo, ajo nerlo ta Arnam methang penang. Laso apotsi ilitum ke labangso hastro arlo alam abangke, lake Arnam alam apotsi nangli lapen neli ladak ke akechokchedet itum theklongle. Pi apot ma Arnam methang si la kadokave anta klemdet tanglo. Lapen nangli labangso alam pavirdetji ninghang seta pavir un-e. Pi apot ma Arnam si la kehon. Arnam si ajo nerlo ta kehon. Tangte nang pen ne pavir unji pu ma? Arnam alam ke nangli pen neli pavir un-e. Isaiah 40 angdengpi, angdengso 8 along itum aphan kethan lahelo. Bap kechekedu, mir apu heihei kreng, bonta Arnam alam kaike dover. Neli ke ning arongpik, amen. Hallelujah pusi neli puji. Pi apot ma Arnam alam kaike dover. Ako Matheus angdengpi 24, 35 along pisi pulo. Sining lapen pirthe avedetji. Bonta ne lam heihei kaike ta doverji. Amen. Oh, Arnam alam ke doverji. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Neli lam avedetji, nangli lam avedetji, neli avedetji, nangli avedetji. Pirthe sining ta avedetji. Bonta dak pudaklo, ne lam heihei kaike ta doverji. Arnam alam ke virve, Arnam alam ke ik un-edetji, phangno un-edetji, doverji. Lasi Isaiah along ta pulo, Arnam alam kaike ta dover. Pima Bible along alam heihei Arnam pen ajoksi, akechokchedet pen, kaphangnodakji pen, kapavirdetji pen cheraidun peme. Lapusi lake kaike ta doverpo, kaike ta Arnam alam ke doverpo. Pirthe vir-et tame, sining vir-et tame, nangne vir-et tame, bonta Arnam alam ke doverpo. Kethom abangke, kachejok alo barim lake Arnam pensi kelong apotsi lake akechokchedet alam ave. Arnam ke chokpet. Arnam ke chokpet apotsi ilitum ladak kechokchedet puke itum pudam athai ave. Neli Joshua angdengpi 1 nerkep along kipuji ning hanglo. Labangso context along pen. Pi apot ma kachejok alo barim ke Arnam pensi long. Pi apot ma ladak Joshua henlo Bible along kechengsi Arnam alo arideng kedo abang. Bible arideng kelongcheng abang. Lasi labangso Bible arideng kelong chenglo abang pusi labangso alo pisi pulo. Angdengso 8, Joshua angdengpi 1:8 along nangtum langnon. Pi apot ma alangli rideng along henlo labangso aron alo, Bible alo, Bible kelong, arideng kelong cheng abang lo, ke-ot cheng abang lo. Aron alo kaita nangtum karcho ahut porhivek nangji. Bible Arnam alam nangtum karcho ahut porhivek nangji. Ako puthulo, ajo nerlo la ingchapnon. Ajo nerlo ta nangtum la ingchapnon. Chethan seroi-inon, matha seroi-inon. Chethannon. Ingthi-inon. Laso alam kepudam do. Vek nangji pu alam si dak kepudamlo. Lapen la along ketok an kroipetpo pu pachinidak. Ta mane Bible alam along an alam ke ahok, akechokche ave, akechoklim apotsi Joshua aphan Arnam lasi pulo, labangso aron Bible kene nangphan nangpilo. Lapusi nang la kopiloma keklem nangji akam abang ke, aphrangsi abang ke alangphan keklem nangji ke, kaike nangtum karcho ahut pachethangvernon, porhivernon, porhivek nangji. Porhivek nangji is a command. Arnam alam, pi apot ne alam, choklim alam. Hini abang ke ingchap nangji. Ne, kroipet nangji. Ako la aphi abang ke ajo nerlo ta. Ajo tame anerlo tame apor do aling nang lake ingchapvek nangji. Laso aphansi kepudam. Pi apot Arnam alam ke kachejok arlo barim lake Arnam pensi kevang apotsi akechokche ke ethenat ta avelo. Lasi Joshua aphan ke first kechengsi Bible arideng kelong abang apotsi laphan pudaklo. Nang labangso klemtut. Porhivek nangji, ingchap nangji, lata ajo nerlo ta ingchap nangji. Lapen aphi kopisi pulo, nang lason le klemlote, kroipetlote, labangso aron heihei nang kroipetlote, la Bible along ketok alam heihei nang kroipetlote, ladak kopisi nang longpo alamsi ako puthulo, pi apot lake ahok alam, kereng-et alam apotsi pisi pulo. Anke nang plangpo lapen nang un pemepo success. Un nang plangpo, chingthurpo. Pi apot lake ahok Arnam alam apotsi nang chingthurvekpo. Nangtum si langthuji pulote, 2 Arecho angdengpi 22, angdengso 8, angdengso 11, angdengso 13 along langdamtha, hadak nanglitum thanpo. Lasi kachejok alo barim Arnam pensi longlo. Lapen akechokche alam ave. Pi apot dak Arnam pensi kelong, Joshua along itum theklonglo. Arnam methang ahu pensi kebar. Joshua aphan hukum kipi. Phli abang, hastro along alam akechokche long un-e. Lasi Jisu Khristo ke ladak pulo, hastro alam ke kaike ta phangno un-e. Hastro alam ke kaike ta phangno un-e. John angdengpi 10 angdengso 35 along itum theklong. Hastro alam ke kaike ta phangno un-e. Arnam alam ke phangno un-e. Hastro along alam ladak akechokche avedet apotsi, long un-e apotsi phangno ta un-e. Arnam ke akechokchedet pen ke thanthedetlo ajar alam ta. Alangli kethan alam ke akechokpet alamlo. La Hebri amek pen, Aramaic amek pen, Greek amek pen ketok ahut halabangso amek along kapacho amek A, B, lason English atum pu ason tha. Halabangso amek atok borso, angthekso an penta labangso alam pen kechengsi ahut Bible si Bible tok-ilo. Lapen halaso ta lahei amek kapacho anta akechoklim pen saije, akechokchedet atokbor pipe. Bonta kosonsi tokbor nangji, halaso athaksi tokbor khangjang. Labangso alamsi dak itum aphan paklang. Lasi Matheus angdengpi 8 angdengso 18 along thanlo. Ladak ke halabangso Ibri, Aramaic, Greek alamthe, ehi boji jami pute A B C D, soro soro a, halabangso akhor, halabangso amek heihei aketok, atokborso pen isi angthek anta choklim pensi ketok. Lasi dak pulo, Matheus angdengpi 5 angdengso 18 along ke tha itum aphan thanlo. Amek isi, amek isi. Kopi amek lo? Labang ke Ibri amek, Aramaic amek, Greek amek. Along akebinei amek heihei. Kalite tokbor amuso athak pu tokchet. Lata hala Greek, Ibri, lapen la Aramaic amek along pisi tokpe bor bardun ma halaso amek an along akebinei angthek halabangso amek heihei. Aron alam an chokpet petik ke virvedetji. Halabangso, labangso hastro alam ke virvedetji. Pi apot ma hala heihei ta virvedetji. Halaso jitu Ibri, Greek lapen Aramaic along, amek along tokbor, nane siri pan, nane asapso pu paklodop, lason kopine amek do seta lahei ta virvedetji. Pi apot Arnam hastro alam an, hastro alam along ke, hastro along ke halam kechokche long un-e. Pi apot kadokave ta ketok anta, pirthe along amek along ketok anta choklim, labangso alamsi itum aphan. Lapusi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini nanglitum hastro alam along pen nangtum sonni alam charlile, Bible along alam pen, Bible kopima pu along pen nanglitum aphrangsi kecharli dam ke, Bible ke amethang amatsi Arnam alam pusi aporman chipilo, akhi chipilo, mate amethang amatsi chipilo Arnam alam pu. Ako pini ilitum kecharli damthu abang ke, Bible ke akechokchedet pen chokvan. Bible ke 100%, phan pharo isi akechoklim pinak. Laso apotsi nangtum dak thek charli longtanglo. Lasi kechengsi alamthe along labangso aphuthak hini along charli long kangthir-et amonit, Arnam amonit atum aphan karjong pen japonsi la toklo. Hini abang ke Bible along alam heihei Arnam pen ajoksi akechokchedet pen cheraidun peme, pejokdun peme, raikomdun peme. Lapen lason kethom abang ke kachejok alo barim Arnam pensi longlo, akechokche ave. Lapen phli abang ke hastro along alam akechokche long un-e. Pi apot itum chinilo. Ara Ibri alam along ke atokborso anta thang akechokche pensi toktanglo. Amuso non, amu amek non. La kadokave ta Aramaic alam penta, ba Greek alam penta kechoklim khangjang hastro ketok ke. Lapusi lake Arnam methang alam lo. Lasi ili chinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum la-an chethan chot lonang, ako mo arui labangso pang chengpon thuthu lang, mo arui thu abang ke Bible along kethan athepi tin ta akechokche ave. Labangso alamsi itum charli ponpo, mo arui abang ke, anang itum kardom pen le inghong tha, lapen neliphan ta ardom pitha, itum Bible alam kachini pameji aphan, Bible ke kopi alam lo ma, koson alam lo ma chini pame thekji aphan. Lalo nanglitum aphan pini Bible aphuthak kangchak second episode la-ansi ingtonkoklo, kardom.